Үткән ғүмірді иҫкә алһам, ҡолағымда наҙлы бер моң яңғырай башлаған һымаҡ. Ғүмер үҙе бер моңло йыр икән шул, тип яҙа үҙенең «Юлдарға урала йырҙар» тип исемләнгән китабында Башҡортостандың халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге орден, Рәсәй Федерацияһының алтын медалы кавалеры Камил Вәлиев. Камил Абдрахман улын республикабыҙҙа белмәгән кеше һирәктер, сөнки уның аралашыу дәйерәһе бик киң. Уның дустары, хеҙмәттәш ижадташтары, коллегалар араһында төрлө һөнәр эйәләрен осратырға мөмкин. Тау инженерҙары һәм йырсылар, төрлө дәрәжәләге етәкселәр һәм композиторҙар, олпат уҡытыусылар һәм үҫмер уҡыусылар. Китабының төп эстәлеге, әлбиттә, авторҙың күргән-кисергәндәренән, күңелендә онотолмаҫ эҙҙәр һалған ваҡиғаларҙан тора, әммә шул уҡ ваҡытта уның һәр бер битенән беҙгә илебеҙҙең, халҡыбыҙҙың үткәндәре ҡарай. Камил Абдрахман улы Вәлиев. 1929 йылдың 25 майында Әбиәлил районы Хәлил ауылында туған. 1947-53 йылдарда Мәскәү алтын һәм төҫлө металдар институтында белем ала. 1953-56 йылдарда Мәскәү гипроцветмет институтының инженер-конструкторы. 1956-59 йылдарда Учалы һәм Сибай ҡалаларында тау инженеры. 1959-69 йылдарда Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы. 1969-73 йылдарда Өфө сәнғәт училищеһы директоры. 1973-77 йылдарда Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры директоры. 1979-97 йылдарда опера һәм балет театры филармония артисы. 1990-97 йылдарда Өфө сәнғәт училищеһы уҡытыусыһы. 1997-2007 йылдарда Өфө сәнғәт училищеһының Сибайдағы филиалын, Сибай сәнғәт колледжын ойоштырыусы һәм директоры. Камил Абдрахман улының һәр кемдеке кеүек үк бөтә ер шарында иң ҡәҙерле, иң яҡыны тип иҫәпләгән, һағынып ҡайтҡан урындары бар. Улар араһында, әлбиттә, тыуған ере, Әбиәлил районының Хәлил ауылы. Совет власының ауыр тәгәрмәсе тормоштарын иҙә баҫып үтеп киткәндән һуң, Вәлиевтар ғаиләһенә, күмәк балаларын арбаға тейәп, Хәлилдән сығып китергә тура килә. Ул ваҡытта Камилға нибары 4 кенә йәш самаһы булғандыр. Оҙон һәм эстәлекле тормош юлында бик күп ерҙәрҙе үтергә насип иткән уға. Ә шулай ҙа Әбиәлилдең йомарт һәм моңло йере һәр ваҡыт үҙенә тартып тора. Бала сағы, мәктәп йылдары, Баймаҡ ҡалаһы менән бәйле һәм, әлбиттә, Баймаҡты ла Камил ағай үтәлә яҡын күрә, әммә нисек кенә булмаһын, Сибай уның күңелендә айырым урын алған. 1947 йылда беҙ тамамланыҡ беренсе урта мәктәпте Баймаҡта. Беҙҙе йыйып алдылар ҙа улай тиҙәр инде. Бик ҙур бай урда табылған Сибайҙа. Унда эшләргә кәрәк инженерҙар, тау инженерҙары. 47 йыл. Ҡайҙа уҡырға? Магнитогорскта барып уҡырға мөмкин, Мәскәүҙә. Алтын һәм төҫлө металдар институты дигән, анда барып уҡырға мөмкин. 26 бала беҙ киттек Мәскәүгә. Баймаҡтан, Тубинскийҙан, Сибайҙан. Бөтәһе 26 бала. Кейем, өҙ баш, бысыраҡ, уға ҡарамаҫтан беҙ инде барып еттек. Өҙ баш алама, гел ямалған хуштаның, бөтә беҙгә лә яңы ямау тектеләр ҙәме, яңы костюм. Экзаменды шул уҡ көндө килеп төшкәс беҙ апарҙылар. Институтҡа, эй, матур институт, мында уҡырға ине. 26 баланан 11 бала ҡалды. Йылдар үтеп китте, 5 йыл уҡыныҡ. Ошо 5 йыл үткән дәүрҙә кем бөттө инде? Беҙ тамамланыҡ 9 кеше. Мине Мәскәүҙә ҡалдырҙылар. Гипросемет институтта мин эшләнем инженер-проектировщик. Аха, мында йөрәгем мына был карьерға мине тартты. Мына мында ятҡан хазина, байлыҡ, мында бит инде көкөрт, баҡыр, цинк.
Шундай матур гузель карьер был гамыра, хорап тұра. Елдар өткен, 47 сил мында әлі бірінсі горизонтығына оса баштағандар ене. Елдар өтті, мен Мәскөйден мында қойттым 56-сы, 57-сы ел. Ишілерім мында карьерді, мұны қадыр өзгерген шундай қаттыныз мында, мында бір нәмәтім етейм енді, тамуқ. Бүті күші шында юратып шыланы, мұна көрәкет, мұна зұр атвалдар, миллиарды кубометр олар бұш пароды, орысын әйткенде пустай пароды, шыны алылары да қалғаны, мұна бақыр. 59-сы ел, ол бейдбедің республикының юбилей елі, 40 елігі. Шылақта менің профессор, мен бейд консерватура оқыным әлі, келген, мұна мен, үфіға келген, Василий Федорович Карин, мұна мен, Хәләді балылар әділі берейм. Менің студентім Камир Валиев Сибайда шақтылашылай берей. Оның еден қәл. Оғақта бек күсілі секторапком бар, Зияна Руич Нуриев, ойткен сақырғы да ол Валиевті, табығы. Менің тұрда өкінешкі адылған. Инженер-проектировщик гипросметы Москва и Московская консерватория. Ага, бұл Мәскеуде оқыған. Менің сақыр балдарда Ипташ Валиев Марта енді болды ол, 50-10 сел үфіға барығыз. Оркестр мән хед, ерлары тиешед, біз онаманық немәрі ерлары тиешен, шындақ бар берлары тиешен. Мен аптырап кеттім, метен мені Рыза Влачелі. Апет әртесті итіра өледер. Бардым үфіға, Нариман Сабитов менен Хүсен аға әхметі мені қарша алдылар. Ноталарын тұтқандар ожы, Хүсен аға әйті мәрхім. Қостым, хен өфі башқаламды ерлады, оны мен ешіттім, хен ерлайын. Дирижер мұра тұра Нариман Сабитов, ол да мәрхімінді. Менің үсін консерватория студентіне ол ерлауы ауыр болмады. Мен сын күңілден ерланы, әтілер әйбәт ерланы, мақтан балалар енді. Менің бітен ет, мұнамда кері қайтырға. Шына Нуриев сақыр алдыла, өзің замдарын бұлай деген. Сибайда 600 инженер. Әләкен мұна хәләтлі Камил Бірау, немедлінік көсіхін үфіға квартир берігеді. Шуайда мені, біз ғайлам білен біргіліп, үфіға. Шул 59-сы ел, мұна бұл бетінде 2009-сы ел, 50 ел арағында мұна қарағыз, карьерді. Әйткім келі, бәдің ол мұна Рәсейді, Совет Союзда, даже мұнда карьерлер тұрғы бар, Южный Африкала. Кимберлитовый алмазный рудник. Был биг терен был ханала. Неме койдаган эшлеме хамда нисекене йырлама хамда куп ме гомер үтеп китте. Куп йылдар үтеп китте инде. Гел мына күз алдында ошо мен яраткан карьерам тура. Мына шул. Сәнғәтке келуін Камил Абдрахман улы данлыклы йырсы Сергей Яковлевич Лемешев менен осрашуға белей. Олы талант иәһе, ысын шәхес менән осрашу бер кем өсөн дә әҙһеҙ генә үтмәй. Ундай шәхестәр бар яҡлап та. Һүҙе, абруйлы фекере һәм иң мөһиме үҙ миҫалы менән тәҫир итә һәм ҡайһы саҡта хатта йәш кешенең яҙмышын ҡырҡа үҙгәртеп ебәрергә лә мөмкин. Өсөнсө курсты тамамлаған инек. Унда бер ни бар, бер ни предмет ине айтайын, орыс телендә. Сапромат дип атала. Сапроматты экзамен берһәң, уже все. Институт бөткән тип, хәзер плана жениться можешь. Атмарлы. А? Атмарлы. Одна высшая математик, бүтә бергә йылган, физика, сапроматы материалы, сапроматы ватыла. Шуны бөткәнлек менің дулсым бар ине, мәрхүм инде Красноярскидан. Камил, пойдем в хор, чего нам ходить ты? Ул ярата йырларга инде. А мы тогда вообще видела бар инжен, дом культуры инжен. Клуб. Барха, когда хор. Гель, егеттер, эстет кыши. Ярлыдар рос, но пуще роще клен дырлар. Да урда век популярный. Мен тура мен шоқырап, зачем это мне нужны? Пек ихлас Расовцев, Саша. Камил, давай, давай. Мен да инде, шында ярлап көрхеткен болдым да. Вставай, дирижер енді. Базовский, Большой театрдан келіп, нетіп, подрабатывает.
Кімдер фальшивит? Ну, просто фальшивит. Это, наверное, говорит, Валеев, наверное, говорит, фальшивит ты. Позовский. Он сегодня первый. Или ростовцы. Ну-ка, ростовцы, иди, кто? Ты раз, арбитр. Чистенько он спел. Ну, значит, Валеев. Один раз он опять дальше, дальше. Он все выше, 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 выше. Поэтому все он ко мне пристал. И говорит, что мне там слава Китая. Нет, нет, стой, еще вот этот спой. Вот. Шахон Галдара Эльга. Вот, говорит, товарищи, говорит, зачем, думаете, вот пришел вам этот хор ваш руководить? Думаете, мне денег не хватает, что ли? Что он с юмором, дирижер Пазовский. Я, говорит, ищу таланта, да, наш волды. Да, вот он стоит. У него от природы постоянный голос. Да. Там я, говорит, весь хор какой-то ребер, да, и минимум начался. Тут я стал студент номер, не, член вокального отдела номер один. Какие-то командировки, практика, производственная. Ходит ханин, меня руководитель вокальной хоры Нина Петровна Аллахвердова. Я теперь с вами буду заниматься. Но у нас солистская хора Большого театра. Пик симпатичная женщина такая, интересная такая. Поэтому, а зачем это мне нужно? Я уже третий, четвертый, пятый курс, я уже уезжаю. Я будем заниматься. А теперь, знаешь, говорит, это был в 50-м году, в конкурсе будешь участвовать. Университет там, и Сахаб Ерланова, да, и Кэтарин Ерланова. Ахтадушечка, это русская народная песня. И небританские песни «Верный Соренто». И сразу меня Тиларин, жюри сидел, говорит, Лемешев Сергей Яковлевич. Он сказал, вот этого, у меня черный был, курчавый, этого, говорит, турка, говорит, значит, загоревший весь, Сибайдар, моментально загорает. И вот такие у меня копна. А я Лемешев, говорит, мне сахар, да? Бұта бұл нотларды алығады, мен хедеттің лағырға тілейім, тауы шығады, бигдор иқтирам мен. Нені бітір оған келдік, пианистка келді, Валентина Ивановна пианистка. Ну, әлбетті мен қауышап, әлі опыт деп, шондай кішен, көтіп тұра, шондай мүлейім кішен, бірамыл, тігі пижамдар, көдан пижамнан сыққан коридорға. Я давно жду, жу, давно деген бұл. И считался бы это хорошо. Вырушенный зал. Ну, майор так, конечно. Рояль тра. Прыгнем ее. Гель, клем. Стена ларный день. Лохта, о, клем. 50-е годы. Единственный бер портрет. Или не птра. Собинов, Ленской дырлой. Боже, прыгнем ее. О, наверное, говорит, наш дорогой Камиль, говорит, у вас Камиль, Камиль. Я, говорит, в Башкирии бываю, в Уфе, говорит, пел концерты, мне очень город нравится, что он добег психолог. Сейчас кофе, и такая женщина пожила, кофе принесла постоянно, попьем кофе и куды, чуть-чуть, и начнем петь. Я как-то сразу возмужал, и врайп китте мина, кутарнеп китте, о, мия шулайте, будем ярлайвати. Бердирланам, икенирланам, эстерланам. На варен яр, Россия, Новиков, где найдешь шансы? На неаполитанский ярланам. Ой, Камиль, дорогой, да. У тебя все есть. И образование есть, и голос есть, но петь не умеешь ты. Ярлай, ну еще с таким юмором. Ухра карак ты. Но был институт Тамамла. Марат Минин был манан да его образование. Гель курк там да. Бугун бар тау шертега юк. Шо курка-курка келебеттем ашу да урке. Вот Тамамла. Мұнады менің профессор Райскеға записке да. Ол хені таңлағын, әдірләгін ләпоступлен консерватория. Кейсіка келіп,
юридическом консерватории. Ол бек занятый ты, олгайган кеше ол, райский прав. Его педагог. Он педагог ушел, деп, шул средаға еніп кетті мен. Лемешевтің Фатихан. Фатихан, да, ол менің наставник. Филармонияда пик тез уақыт өтіп кетті. 50-60 жыл келген, 60-60 жылға текелеп ұшыл филармонияда. Бүті Совет Союз бойын, Совет жүріп сақтығында. Ерімеген орындар, республикала, бүті ауылдарында мұнай башырсанда, вообще. Пик қанда ижады көтәрінгі болды. Әлетлі музыканттар мені сұраштым, Бақти Гайсин. Аккордеонист, выдающий макар композитор, барыня шундай, олда композитор, выдающий макар Наиль Голов, молда, баянистардан Зуфар Миниханов, он раньше для этого келдинде, хадр бутахинда фамилия шундай, итлейм, исинда склероз башланда инде, ебет. А мы работаем битинде волда могучий кучка. Кем дарен был? Хасан Ахметов, Загарага Исмагилов, Рауф Муртазин, Нариман Сабитов. Балет ялдын гел Нариман Ага Сабитов инде. Роман Стар ял ярдар ялда кубите бедан шумати батаганя. Ради кем были Хасан Ахметов. Оперен атаги и Загарий Смаилов, урастардан Глинка операта, а бедин инде Загарагай Кокберг инде опер ядал, бану, ну, тарыштылар инде. Несен был оперлар мене ислен, бүтті болған композитордар, ядаларда, біз шул союз композитордар тыңлайдар бігінде. Біз иллюстратор, біз ерлай бәтіл, бірінсі исполнителдер. Филармонияда ішлеп жүргенде, бік ауыр бол, ол жылдарда бітінде филармонияда ішлеген кіші ол партизан типеті бола, солдат типеті бола, язмышы. Клубтар халқын. Клубтар яң, клубтар йоқ, келтегі ескі мәсеттер. Ну, өліп, амына бұшында, сақына ерлап тұра, амына ескі мәсетке келіп. Парыс ауытында, тыналақ, мес, хауық дия. Ну, ол қарыматтан, шуында халық қаратты эстрада концерттарды. Ауылының осында күтіп тұралар. Білің хіңе, онда ол ауылда хіңе білің хазей кігінде білің бәлі шәдірләп қығандар, күтіп тұралар. Шуында ол да өрдіп тәлі, телевизорда әрәтілі еқ бетінде. Шуында көтеріп күне үрінілер. Особенінде мәлі бәдің халық бетінде мұңды өрді. Концерттар мұңын кім көтеріп келдейінде әлікі плеяды. Ерсылардан Фейдапа Кудашева болды енді. Әйештерден, мұна яңы пакалені кеділдер енді, ол мұңды көтерді Нұржия Аллайарова. Ғылия Султанова енді, ғылия Султанова.
Анан яждар эл булакта флюоры гилдер бик эле халык билмейин. Уйта башандар. Мун келди сахнага, ритм келди сахнага. Рамадан Жээнбеков уйдешмекер ярсларда не композитордун ярларын ярлап көтөрүлүп кетти. Рамадан ал халык жерден особо анын Сибай деген жер аны көтөрүп бүтүндө Рамадан. Ал баймагы кете мындай айтылганда классик ярслар көбөйүп кеттилер энди. Музыка лектория көтөрүлүп кетти. Музыканттардан бик актив и радио, и телевидение, радио Хабибуллин болды энди. Мында 1969 жылда Загырагай Исмагилов сакырып алдыла. Ол 62 жыл бит мына Академия искусствосу ал. Костым битер энди шул Ахметовду мактап жырла берейин, эй бит. Эле биргелеп иштейик. Жырлар биз бирге, бирге окутурга. Син инженер, мына яңы йорт бина алып бер саңгат училищенин. Ошондо келдик Загырагай мына, мында эле оол эне. Ағас үртті артырамында ұрам, нейінді, ауыл. Бір ғына қатылаған мұнамында бар енді. Бетен бұл, шолғана етін бігәдің Камелға. Сибайдан келіп, он ел өткен стағы шол қатылаған ебет. 1971 жыл, 3 августқа теклем 2 жыл ол училищені музыкальный корпусын қалды мұна бұл музыкальный корпус. Бұл корп, бұнда бір нәме жоқ, бұл музыкальный корпус. Ол да ол уақытта оқиыны 1352 бала. Бек зор гигант училище. Несін дегенде бір ауылда, бір райцентрда бір балалар мектебі жоқ, музыкальный мектеп. Менен Хураев, не, Митха Закирович, Шакиров. Камидыр Рахманович, нәме ол қалып балаларды көбейдің? Мен Митха Закирович, біздің только екі бар училище, музыкальный мектеп. Мына бұл Иварновтың Петров қадыр Сабитовы батала. А екінсі де Урманов, ол Черниковский дейін. А біздің республикалы бік көп райондар, бір районда музыкальный мектеп жоқ еді. Олай да бік әйбет, бік әйбет. 71 жылда мен астым Құрай бөлеген. Мәскеуге барып, бетем не ісім бед, балаларды балалайкала үйретебед. А вы видите, милли инструмент так хорошо играет мебе. Вот это в чем проблема? Милентьев не замминистр Инна Кочетков, а вот Кузнецов, министр культуры СССР. В чем проблема? Энциклопедия Хоранула Ядлаган. Башкирский народный музыкальный инструмент, тростниковый инструмент. Годится, а где программа? Там программ бар. Вы видите, мы налагали нам только флейтным программам. Мы там на был флейт, был не мистер Хурая. А біздің тұрасынекон, мен қазат башыламды, тек филеттені қорат егады қойдым. Ну, говорит, умеш делать. Бірінсі оқытусы бұл Ратишин Абдулла Халфиддинов. Ол кеттілі гастролға юғалды. Оқы елін баштара керек бүтінде. Оқытусы йоқ. Зағырағай мәттен біздің бет программ юққасыға. Ода қосы мұна қоршымда ұлтыра Ғата Сулейманов. Ол Ғата Сулейманов. Посовместительство только ты. Несен дегенде ол тілемей, основаға келер, ол драм театрға ғымыр бойы ішілеген. Метамеда келген келді, ол мен айтак, яқташ Камел қосына баштайым дейінде. Метамеда 13 бала керек. Ол егерде университетқа, шына 13 егітті мұра тенде, 13 егітті ертіп тәп келген. Хәм мұна бұл, қадыр Аграр институт батылы, селхоз институттанды. Ол 13 балалар орағында, кім болдың? Бүгін күнде Башқұртстанның халық артисі Ришат Рахимов, ол қазір енді өзі етекшісі болып жүр Ришат. Ол бөлекті бітті мына менде ол екінші жыл келді ол. Азат Айтқұлов, Елбаков. Бір 450 бала диплом алдылар. Әлбетте
бик көп күш алды инде Атағай Сөлейманов, ол балалар өзінің балалар көп кіне тәрбиелене. Өфі сәнғәт училищеһін Камил Абдрахман улы 5 йыл дауамында етәкләй, әммә был уку йорты менән бәйләнештәрен бер ҡасанда өҙгәне юҡ. Мәскәү консерваторияһы, Гнесиндар исемендәге музыкаль педагогия институты профессорҙарынан алған белемен, 30 йылдан ашыу ваҡыт эсендә туплаған сәхнә тәжрибәһен йәштәргә өләшергә тырыша ул. Әле бөгөн дә 80-нсе йәше менән барған улы уҡытыусы сәнғәт юлына тәүләп аяҡ баҫыусы үҫмерҙәргә мөмкин тиклем күберәк ярҙам итергә тигән теләк менән ашҡынып эшкә килә, дәртләнеп йәшәй. Мин йырлай ғәләм, песня «Торопка» из оперы «Аскольда могила» Верстовского. Ул беҙҙең программаға инә, диплом программа, ни, как русский композитор, ария русский композитор. Пожалуйста. Близко города славянска. Близко, напоры поставь. А то близко звучало, вот близко, а напоры. Близко, напоры, ну-ка. Близко города славянска. Әйткім келе енді, балалар сын күңілден ұқыдар. Мен бұйыл бетін ижады отпуск. Шыңа дірек оларды мен ерек көремін. Мұна яңы ердіған жегет ол әбейлер әнен келген. Қай ауылдың әкен? Рахмет ауылын. Рахмет ауылын келген, қарын матур ауыл. Рахмет ауылын келген. Бұйыл сынғат училищен тамамлап, академия искусияғына атлар ауылы енді. Екі курсын тамамланы недейін, Сибайда, мен класта. Мен оны ертіп келдім, ол бұл қиынырақ бұл енді. Екінші педагогта тамамлайын. Ну, ашына бұл Виктор Ишыл, Ғаласданов, Ильнар, тұрыш егет ол. Рафис, что будешь петь? Карма, Карма, пожалуйста. Шүкір, особых изменений не произошли, тоғышын хақта. Қалғаны өзіңден все зависит. Мәскәу консерватория или Санкт-Петербург консерватория оқыра керек шыл. Перспектива қойыра керек. Плохой тот солдат, который мечтает быть генералом. Сибайдар көтерілгі тиеш. Вот юласы вереген. Мене тенгерсылар, біркінен бірше. Филармония меніңіне қанағат бұлар арамай. Мені қазір уже Марсел Қатуевті көрдім. Олда уже бақырс айткен ақыл олдыра башылған. Мен де Камилаға ұқырға тілейім. Бек әйбет, ұқыра керек. Әлбетті, етәксе вазифаһын білеу. Уқыты үші. Барыһы ла үтә лә яуаплы һәм ҡатмарлы, һәм нисек кенә әйтһәң дә, ижад эшенән алыҫ. Әммә радио һәм телевидение тамашасыһы йырсы Камил Вәлиевтың сығыштарын элеккесә көтөп алды, күҙәтеп барды. Экранда уҙған Булаттың 80-нсе йылдарында эшләнгән тапшырыуҙан өҙөк. Oh,
алдым, қара ташқа күкі бүрені алам кеп. Атқаны алдым, қара ташқа күкі бүрені алам кеп. Яусылаттым, құласаң, дейсәлікке алам кеп. Яусылаттым, құласаң, дейсәлікке алам кеп. Атқаны алдым, қара ташқа күкі бүрені тибәм кеп. Атқаны алдым, қара ташқа күкі бүрені тибәм кеп. Атқанымды қалағансы, бұра шағаны күйемді. Атқанымды қалағансы, бұра шағаны күйемді. Қара таш атты суқ мойылы көттерге әді көп бұйыл. Қараташ атты суқ мойылы көттерігі көп бұйыл. Қаласаны алам дейім, қатыр қалдым мені бұйыл. Қаласаны алам дейім, қатыр қалдым мені бұйыл. Әй қараташ, қараташта байлығы берген ең меңі. Әй қараташ, қараташта байлығы берген ең меңі. Қапқаны алып. Башқұрт дәулет опера һәм балет театрын хәҙер донъяның теләһә ҡайһы мөйөшөндә беләләр. Һәм бында Камил Абдрахманулының хеҙмәте лә бар. 1973 йылда республика етәкселәре тәҡдиме менән ул театрҙың директоры итеп тәғәйенләнә. Ул дәүерҙә театрҙа бик күтәренке ине шул Ишат яғынан. Нисен дегендә, мына театр яшәр өсөн театр. Элек бит нисе булган, мына айталар, большой театр, императорский театр, аны исенисен, ул булган полный дотация була хөкүмәт. А бездә менә был башкор театр опера балеты, дотация була 40% за от общих расходов. А 50% мин үзем эшләр алырга тиешмен. Шунысында ул, может быть, и стимулирующий яқтан, мына коллективты директор яқтыра вақыт жоқ. Алтылай келем ертенсәк, шул бірінші артөтіне қайтып кете тұрамын. Мен ғана білемін. Ол яқта мен бірісті айта алмай театрға қаршы. Мен театрды яраттым, өзім яраттым опера театрды. Мына мен неде Москвада болғанда 13 тапқыр бір операны таңдадым. Евгений Онегин большой театрда. Ерлан Лемешев, Козловскийлар Ерланы. Иван Сусанин дүрт тапқыр артына. Мен бик операны яраттым. А мында мен ол яратқан үшін бик нық электілейін. Түн күн литература келді. Мақтанып айтпаймын, ошол 5 жылда 26 спектакль қойдым мында мен. Балет, опера спектакльдері қойдым. Онда ол уақытта бит социализм уақытында график. Мына ғана 6000 теңге ақша берәләр, бір спектакль шығар. Кровь из носа. Ол ақса етмей тұрғайны, елдарын әділіп, шол репертуар яңы үшіліп, бір ел несі құтқардым, финансияқта мұны қойдық біз балет сақырып, ол әрегіла үшілейіні балетмейстер болып, испанец, Херар Гомес де Франция деген, ол біздің, ол қойдан келіп қысыққан кіші ол ақасы біздің ғуғыш вақытында, сәфәр ауылында, мұра шешме райында. Детдомда өткен. Өзі балетмейсір, өзі тегі, өзі кейіндірі. Ол настолько мұна кішілерді көтере, рухын көтере. Бөті театр, артистары балеттің, олар ғымырында әне тұтман кішілер, қаптырмалар тегі башанылар, түймелер тегі башанылар өздерін кейімдеріне. А премьера болды, Наура бетінде ол, испанский миниатюр. Ол вақытта бек актив башкирская труппа опера. Зағырағайдың Құдасағы бек матур барды бітінді. Ол вақытта біздің Карифидар, Мағафур Ахисматуллин, әшілей тұрғайын мәрхім. Несе ғымырты бітті бітті. Ну, нажиялар ол, героиня болы, Сажида Галимова енді ол. Неповторимый образ Амиряна создала. Салават известный. Да. Назир Абдеев. Мархум Хусаин Мазитов.
Заки Махмутов. Мені кімдеген айтма кел мархымдар бит. Мен әлі мені сәжеден айтыра ойлаған ол да мархым екен мархым. Әхімге көп партиялар ерліларға тұрмын? Но мен көп ерлі алманы ол партияларды. Несін дегенде, мен училище қалдым бетенде. Опер көтері тұра келді. Мен как основной ерсі болып оперла. Мен ол ерлі бір вақытым болмады. То, что просил, я все пил. Бригашлан егенде айтыра керек әлі, бұл Нейтан Хаул, Муталов Ғанеттен де болды дер. Мына не Рифкат Вайлюлин кеткен екен, тоже мәрхум юк. Плекунов, бик шап художник болды, Владимир Иванович, ол да кеткен екен. Мына мен келдім әлі, мен бұл оперен театрда почти 31 ел болманым. Ұлы поколениені ұнатырларым ай. Ол бет үшеші оперның театрының тарихы бетін ол бет. Бүгін бар бет, ертеге жоқ. Әйетмеш елігі болған, даже бір кімді шылтыратмаған еді. Мен үйде қаламын болғанмын. Бір кәшті бірінігінді Бызина, Салик Аскарова, Лоритен Хауикен әлі. Бек әйбет ерсі болды, Талғат Сагитов, әйбет. Аскаров ерланы, өзінің партияларын, басуы партияларын. Вақытында болды, как нетелер не. Парад звезд. Бүті СССР-дың звезды бұнда сағына болды. Ол театрды көтер әтірған. Көтер әтірған. Теге келген де бір ерсі. Камиль Абдурахманович, мені зарплат көтер әлеті. Менде бұл ерланы Мирошниченко білендің. Әнем әтіп әтті Мирошникенге. Пилу гар, но не очень плохо. Гэл, мына шуны, несі мен Мирошниченко көсем, мына майдың айның, майдың мәл, апрелің адағында Мирошниченко мәрхім болып қалған. Олдың бет халық артисы, Башқұртстанның халық артисы, Украинаның халық артисы, СССР-дің халық артисы. Ол, мына біздің история, ол бек көп ярдам етті біздің оперен театрға. Оның турағында, бірер концерт бере, бір кейсе өткере әкерайыны кенешінің ұлы. Бік көп мұна, мұна 5 жылда бік көп ердам бетті бөдің театр ғайқа батыр. Ендегіні гастролерлер келіп ерламаны. Бір вақыт бір оперла қатнаштылар ведущий көрініклі солистар Болгарийнан. Денис Герцога пел из Большого театра солист. Мариинский театрдан ведущий ерсілар, Киевтан весь фондай бол созвездие талантов. Опера Аида, опера Травиата, опера Севильский цирюльник. Гель шел центральный звезда Евгений Семенов, и ей была узиннен, обычно кеше өзінен құжы болған, бұл ия бірінен-бірін яркі таланттар деп ұбан шол. Хонғылдарды ғошылаған профессор болып Киев консерваторияғында. Ол әті прост, оның бұл дүниедан кетуі бек дұр юғалту вокал саңғатында. Ол вақытта бек көтәрінген ирады. Но қадыр оның социализм кетті, қазір енді спонсорда ярдам етмей ауырырақтан. Но, нәм әйткен келе, мұна мен қарап отырам театрды. Зұр рахмет президентқа, премьер-министрға, бек көп ақсайымы бергендер. Театр не ұсынала етмей. Социализм вақытында ол ремонтқа неге бек ауыр ақса көтіп аларға. Мұна Аллай ғалым, академ, нейді біздің академия искусств. Ондай академиялар ек, мұна біздің театр бұл, несек, нендай матур театр бұл, мұна рахматын біздің етекселерге Мұртаза Көбайды, осымен олақты Байдалеті болды, қадыры мұна Раев Саликович, Сарбаев,
Мына шуны халык алан билип итме. Вот от не кочмаз. Спортта икенсе холыш деген түшүнсө бар. Камиль Абдрахман улының тормушунда 40 кабырылышка келтирген икенсе холышы 68 яшында асыла. 1997 жылда Өфү сәнгат училищесинин филиалын ыштырыр үчүн Сибайга кайтуу, башкалала шау-шу көтөрө. Бирөөлөр бул хәлгә хуплана. Икенселер иһе елге варлык деп эсептелет. Камиль Абдрахманович үзе бұл адамын батырлық етіп те, сейірлік етіп те қабыл етмей, сөнкі бір немеге инанған. Урал арияғы райондарында ер асты байлықтарығына түгіл, таланттар да мұл туа, һәм ұл түбәкті өскен яштар мұтлақ ұқырға теш. Мұна қора бұлтырдым, бұта өзімін өткен жолымды, 20 ел директор болғанмын, бір 30 ел сахнала болғанмын. Шоның 10 жылы мені тарихта енген, мына хонғы менің Сибайда 10 жыл іштеу. Несек болды? Мен ойланбайым да әлі Сибайға қайту тұрағында, башымда екінші ойдар, мемуардар ядырға енді, китап ядым бәлкегіне бір. Линик Виктор Николаевич олы санат үшесінің директорына, Сахаралда, Камиль Гарт, Абдрахманович, ес идея министерств культурала, бір елға барып келелі Сибайға туған сәйін, бір гіне елға дей. Немағында бұл. Филиал асып қайты әлі. Ненде филиал? Өфі сәнғат үшені филиалын асып қайты. Бір гіне ел қатты. Мұл Сибай тегіз менің мұнда айтып, менің ұлтты оған қала менің Сибай. О, бір ел келіше, әйбәт, бек әйбәт, бек әйбәт мәдім. Білмәнім ол, бір ел тәні өз, бек ұзын ел болды ол. Сымылқа ұлтыр бұстық, Найласаш Гайдбаев мен Күнне екі тапқыр самолеті сатырғайны. Келіп түштік, бір күн бізді шатыланманы мұнда. Мен аптырап қоранлар, Найлас қаш, түрк әтмедір, нәмә хин бұл пенсионерді ертіп келгенің. Елдар көйткен бітіне. Мұна шында ниетмен келдік, филиала сабады. Зинур Губады, Сияр Мұхамедов, хакиметтің башлығы. Қорап тұрда Найлге, олар бірге өткендер, бәлекеден. Тағы Найел бірінен ойлап сағыран екен мен башыма деп. Мен де шаманы мұның қарауырларын көргес, Зинал Губаловичтың метен мұнда өшейшіл бірінен мұнда болмай. Шылайды мені қалдырдыла, ұсып қатып кетті үфіге. Қаранғы түшті ұран бөліп келем, яқылар ауырын деп. Ера мен мұнда туғандар бар. Мен шылтыраттам телефондан, Найел метен мен мені қалдырып кеттің, үфе қайтып түштің, өзен емішақ. Постелінде ұйықтап еді, а мен метам тұшта тұрам. И мұнам Талхар Акимович, менің Зүрен яғынан туғандар барып, оларға ұйықланым. Екінші күн бардым, Зинур Габидович мені көрмейді. Іштеңіне башына асып қарайды, мен ұлтырам приемді, я бала қоя. Бір сағат өтті, екі сағат өтті, метам немен мен де сымылқа ұлтырып осайым әлі.
Тоқтаны, ек, мы талай болмай. Біз тау инженерлары іште должны довести до конца. Шулай деп, қысқасын, ол көп сөз кітапқа яқшы. Бір ел деген сөздері мені 10 елға рөлді. 10 ел, мен ол ешке еніп кеттім. Оқыды, ярдам да яғы енді. Зинур Годиловичы отпысқа кетті. Орын басары отпысқа кетті. Меня берді бір мүйеш, 6 класс ремонтируют тірген, ау сәңғат мәктәбін, балалар сәңғат мәктәбін. Коммунистеске дейсіз. Күт келіп етті. Келіп түшті Халев Халсезинович, Ишмұратов. Зинур Габадович отпысқан қайтқан. Бөтті болған хакимет башлаған алтырына еғандар мұнда. Емеш үшейш сасабыды. Мұна Камиль Абдурахманович 6 класса ремонтирует. Эй, меня мақтап. Меня тұрға орыным ел, меня тұрдым общителі, рабочедарам. Строительная организация улақты, улақты ақса бермейдер, зарплаты ел. Перестройка имеш башланған, бартерная система. Рабочедарға біртін ақса бермейдер. Спонсордар тауар. Ол вақты Зинур өзіле қазып кетті, ярдам ете башланды. Ол 6 класты ремонтлап, оқу елін башланық. Унес баланы оқырға алдық. Унес мұна деген халәтлі балалар, Хайбола районынан, Бүрян жігіттері, Баймақ районынан, Баймақтан дұрыс айтқанда 60% балалар келді. Қорай бөлігіне, жер бөлігіне. Мұна деген жігіттерді воспитали. Мұна деген, кімдер енді? Мен айтам, кімдер бітті? Байзит Байназары бітті ол. Ғаяз Ғайдбаев, Раушан Шығбалов, Хасанов, Радмир Туйсин, Ике Файзулин, Альфия Загидулина, башқалар, он бала, унисполна, он бала таманылар. Экзамен дейді Сибайда бермәне көрді. Сибайда мен специально алып бардым, оларды кейіндіріп, по последней моде, московской моде, костюмдар атып алып, спонсорды атып алып, бүтті болған хакимет баштықтар ярдам еттілер. Байынтқа бар, мұна деген костюмдар заказайды, оларды апардым. Менің балалар сығы берлайдар европейский костюмдарды. Қадыр мақтан әменді. А мұна сәңғат үшкен балалар, телегрекалы или тельняшки, как матросы. Полностью мені құрадығы үшін қайдан бұл Сибір егіттерді башқыр егіттен таптым. Мені бұлар мұна Урал арияғында төбекте туып өткен балалар. Орманда, елға бойында, тау бойында өткендер. Бек удачный выпуск болды ол. 2004-ші ел ол болды енді бек зор байрам. Ек мен ол не 4 ел, ну, 97-ші ел. Бек зор байрам болды. Біз уже бізге екінші көзімен қараны. Министрлер келді меніңе бек ярдам етті енді. Анамаға министр кетті пенсияға, яңы министр келді. Халев Халсезинович Ишмұратов, вице-премьер. Ол бек көп ярдам етті. Ярдам етті бек көп мұна хакиметтің башлығы Ярмұхаметов, Зинур Габдилович. Шынан бек ярдам етті енді Раил Салихович Сарбаев, бүгінгі премьер-министр. Мұны бүдіңі оларға Алла Құдай берген қаулық сәлеметлік. Бүгін күнде мұна бүдің өже Мәскәу аттестация оларды, аккредитация оларды, лицензированный колледж искус, Сибайс колледж искус, ғорелді. Бүгін күнде шол колледжді хақылап қалара керек. Урал арияғында мұна бұл түбәкті, бүті болған республикаларға бұл метал отырған. Храм искусства. Академия искусства филиалы мұнда асыра керек. Мұна ұшы түбәкті, мұна ұшы севайда. Ең халәтлі балалар елілер. Өфі сәңғәт училищеғі филиалы сифатында асылған ұқу үрті қәдір сәңғәт колледжі дәрежәхіне бұтарылген. Заман сайы ғазландырылған ике корпуста түрлі музыка құралдарында ойнаусылар, ерсылар, драма актердары әм рәссамдар білім ала.
Укыту ішіне үфінен, башқа қалалардан тәжірибәлі педагогтарды еліп етуді, етексінің бұлдықлылығын көрсетті. Тынлы һәм халық музыка құралдары оркестрдарын, қорайсылар ансамблін ұштыруға колледжінің укытусылары ла көп көз сала. Камил Абдрахманулы үзі бұнда директор ішін алып бару менен бір реттен еш ерсыларды ла тәрбиелене. Ярдамсыхы һәм уң қанаты Джон Әхмәт улы Мусин менен бергәләп, узған тистә йыл вақыт ісінде республиканың сәнғәт күгендә яңы йондыздар балкыттылар. Республика һәм халыҡ-ара йыр конкурстары лауреаттары Марсель Котоев, Ғаяз Ғайетбаев, Баязет Байназаров, Раян Алтыншин, Иршат Карасурин, Фаил Йортбеков, Радмир Туйсин. Эстрада сәнғәтенең бүгінгі күнін ошы исемдәрдән башқа күз алдын ала келтір оқиын. Сөнки бұл исемлік үзе генә лә Сибай сәнғәт колледжының емешлі хеҙмәтен дәлилләүсе ҡаҙаныш. Ә алда әле асылмаған исемдәр, үҙ сиратын көткән өр-яңы моңдар, тауыштар, уңыштар. Мин Камил Абдрахманович менән таныштым инде үҙебеҙҙең ауылда, Боранбайҙа. Алар как раз килгәйнеләр, йырсылар ҡарарға инде мына училищеға саҡырға. Мин 8-нсе класта уҡыйным. Шунда беҙ мәктәптә йырланыҡ инде, кемнәр йырлай, йырсылар инде. Шунда күрештек, ул мине уҡырға саҡырҙы инде 17 йәштә. Мин Камил Абдрахманович заниматься башлаған инде. Мында мин 2-нсе курсҡа алдылар инде. Шул Камил Абдрахмановичтың класында уҡый башланым инде шул. Шулай беҙҙең таныслыҡ тигән бул. Шул 3 йыл уҡыным вокалда, 2005 йылда бөттөм инде вокал бүлеген. Мин бәләкәйҙән 3 йәштә мин йырлай башланым инде. Әсәйләрем һөйләүе буйынса бәләкәйҙән йырлайым, бәләкәйҙән хыялланам ҙур йырсы булыуға. Шул инде хыял ҙур ныҡ шул бөтөн донъя буйынса билдәлекле йырсы булғым килә инде. Бәләкәйҙән хыялым Алла бирһә тормошҡа ашыр тип ышанам инде. Өфө филиалы Сибай сәнғәт колледжын беренсе выпуск булып тамамланым. Уҡып бөткәстә ошо алыҫ китмәнем, Сибайҙа ҡалдым, Сибай дәүләт филармонияна эшкә индем һәм шунда хәҙер уҡып бөткәндән алып 2001 йылдан алып шул Сибай дәүләт филармонияһында йырлап йөрөйөм. Камил Абдрахманович әйтә торғайны мына бит уҡығанда сәнғәт училищеһында инде бында һеҙҙең икенсе атайығыҙ мин тик торғайны. Һәм ул һәр саҡ беҙҙе яҡланы, ниндәй генә һорауҙар менән инһәк тә ул беҙҙе аңларға тырышты, беҙҙең проблемаларҙы решайтергә тырышты. Шунда уҡ беҙҙе ошонда бәләкәс генә эштәргә ҡушып, исмаһын беҙгә ашарға аҡса булһын тип, но дөрөҫөн әйткәндә беҙҙең икенсе атайыбыҙ булды инде. Шуны ҡыуаныслы. Бик кешене аңлаусан ярҙам итеүсе беҙҙең уҡытыусыбыҙ булды. Уҡыған саҡта ла, менә хәҙер эшләп йөрөгәндә лә минең уйымда бер өлгө бар. Уйымда түгел, күҙ алдымда. Ул, әлбиттә, беҙҙең уҡытыусы. Ул беҙҙе нисек тормошҡа ҡарарға өйрәтте, шул йүнәлештә атлайбыҙ инде. Мин үҙемдең менә үткән ғүмеремән ҡәнәғәтмен. Нисен дигәндә, мин бик күп осыраттым үҙемнең юлымда ҙур шәхестәрҙе. Улар мине аңланылар, улар мине ярҙам иттеләр. Кеше ала булып тумай бит, ул бөтә инде алдан белеп булмай. Но ләкин мына бөтәһе лә матур килде, бөтәһе лә матур килде. Возрождает традиции Петра Великого, и бит, хәҙер асҡандар китап, полезны люди России дигән китап асҡан. Мин һигеҙме меңгә тиклем претендент булған, мен документарды ебәргәндәр Мәскәүгә, мында коллегиябыҙҙың миссияс культураның анда ҡарамаға ҡарағандар комиссия килде, ҡағыҙ мине марттың аҙағында саҡырып алып 7-нсе йыл инде бирделәр, алтын медаль бирделәр, шул за труды не зря мин йөрөгәнмен 2008 концерт алып и теге китапқа менің есімімді фамилиялап қойғандары полезные люди России Петра Великого шул мақтанып әйтейін мына енді болды. Шунда мына бұл нәмәгә ол анда Сибайға барып жүрген, мен бит онда бармадым. Теге бір анекдот бар, мен бит орденесінің һуғышманымын деген көк.
Мен бары бастым Сибайда, шул мен қанағатмын, колледж, сәнғат колледж бастым. Училище асып, шул балаларды өстірген үсін Сибай, мен нүкті пасетіне. Мені президент үйде, мына наградларына орден салават елай берділер. Мен бек не, ғайламынан ондан, менің қадам Лилия академия искусств тамамланған, ол ішілі қарабетке училище, оның екі қызы бар, менің екі енсенді. Ең зоры менің ең яратқан Дианы, мен бүтәнді яратамын. Дианы, ол тамамланы Санкт-Петербургта телевидение, кино, менеджер экономика и углубленный изучение английского языка университета тамамланы. Бүгінгі күнде ол студентка этого университета, вот, американского. А екіншісі менің әнсәні, мұнышқы менің Альбина, ол оқи академия искусствола, по класс фортепиано енді, спецфортепиано. Бишка ғана оқиын, тырыша оқиын, көйтеме. А олымдың олы, бір, Тимур, ол үшінші курста, ол интернет тамамланы кетті ол по линия, мен экономика, колледж тамамланы. А қазір ол авиационный институтта, тоже по экономическому факультету, я сейчас курс стал. А улы менің надеры, ол менің бірінші специальность ғайлап алды. Ол инженер нефтяник. Это қалай айтам, Аллаға шүкір. Қазір ең қиметі менің үшін ол қаулық сәлемәтлік керек. Ғұмір өзі бір мұңлы ер. Әбіл ердің асылы замандаштардың, әйләні терәлі бірге ешеген кішілердің изгілігі, елі қарашы, қастерлігі, иқтибары екен, деудінің кітабында Камиль Абдрахманұлы Әлиев. Ғұмір ерін тек күңілі ауаздардан ғана тұра түп әйті алмай ол. Онда мұң ғударыла, күңілді ауыр хистер қалдырғандарыла етірлік. Ол ердің ең зор қимметі Хис кімдікін қабатламаған, өзіне ғына хас тұйғылар ташқанында тұған, өз юрегінен сыққан мұңда. Мой тайный и страстный, о, друг мой прекрасный,